Hello guys, na·simang sakantikon rimchaksoamo. Ian da·o na·simangna ian gitalgipa videoko na·simangna ra·baengamo. Ian na·simangna anga akisa mesokatgenmo, na·simang iako nirangchengbo. Anga ja·mano ia videoko ba·gipa channelo upload ka·gen, na·simangna anga iako aganatgenmo, ma·siatgen dimna an·ching iarangko agana skang an·ching akisa ia videoko niang. Ripengrang, na·simang nikangahabamo ia gitrangkomo bilongen ga·suamo, ari ga·su nika, indemna na·simang ia iko sani channelo upload ka·na am·enga ine nongnaba dongamo, ian Marak channelo na·simang iako upload ka·ako na·simang nikgenmo, ian bang·gija sal somaini gisepon upload ka·genokmo, salsa salgnisan na·simang sengsuno aibojokmo, ian ta·rake iako release ka·na am·engjokmo, na·simangna anga iako akisa kan·dike ra·bamo, bilongen ga·suamo, ga·suna sienga. Na·simang full videoko na·simang nina man·genmo, na·simang ian Marak channelko na·song iange dakchakebomo, support ka·ebo, na·simang sakantinan anga akisa ia gitko ra·na batamo, na·simang sakantinan angni agananiko iano donata, sakantinan bye bye.